Antu de anggar strike khane ni je bormura wo dispiro ko hawa khala ge khane ni ajaga wo no mukha tamni bagai sabusu thaje ka tamni bagai Rosajakha Pulan hamai maya polo KOKPIN channel no ini ano noloni studio dingkha tai koklam salna bagi jual rakha pulan ang Tripura ni lukurono serai ke dengan ni musungo jepuru bubagra kaisa bo voice message rekha je 27th of March 23rd kaisa India hafangbai Bharat hafangni ingui interlocutor ni mung saklai jangna kok Tamoni apru saklai janglia geboba gara kaisa voice message rekha je khanani bisingo temungno interlocutor ni mung saklai jayake ang hangar extract thangnai until ang thiasak ani langma joyasak lukoro oron confusion kane ang bujibo je oro jini haban ang abonoti bang kok filbo rekha ang kaisa phai saman tong je simani tongo je bubagra nini sak hamya nang hangar extract ta tomdi nangke nini lukuro kabama tongo nona hamjakna nini projar tongo seng tongano haban nini le sak hamiba nang tongna nangya hane ang personally bono request khlaiga tai social media ni bisinti ba ang request khlaiga inke bubagra sengno apor seng bubagra be kerengkha bubagra saka je nangkhangke seng lahar ka sunai tai seng dornawa asuknai hapen bubagra apor serai ke seno samani tongo je ang saisungse hangar strike khainai tai kebu khainai naingya hapen seng apor bin logo seng kok fil likha je bubagra nile sak hamya nang tongya tongkhana janai hapen bubagra gosia bosawo hi angke abono tongna ringa ang tongnai oba ani se last fight ani choba Tripura sarono ani 14 লক্ষ Tripura sarotamo seng thangai nai lekha temungno oro lahar kasuna nangkhangke bahai seng biango stage tangnai biango asuknai biango bubagra no asuknai abaro thangi seng thairok thangi seng politisation khlai nai lekha olo seng bubagra bai kerengui seng saiman phika je bubagra no sin Amit Shahaji bo gobangman phone khlaikya sini Hemant Biswa Sharma ji to bono personally ringinai logo sini MLA rok sini party president ta sini da member agini ex minister bo tongo Guwahati thangai koklam salaikya ta salam bisinto tai abro karibo sini congress ni party ni agini bubagra ni je logini borok bubagra ni request khlake je Amit Shahaji bo request khlake Maharaj nin to haini se sori hamya nang hangar star rok ta tongdi nang obono rosaina khana janai tamni hinba seng interlocutor mung saklainani te kisa jora nangnai te hati basa se jora nangai man tamni hinba official procedure abo process nan ba kisa jora nangai tongkha kabakma table ko thangna nango tamni hinge ang orbo sanamu song lokorno je ahaino phatchake chongi meya tai saklaime tamni hinge bo kaisa sini 70-75 বছর ni jengjal ni sini Tripura sarongni kaisa jengjal abo horsa baino salsa baino phatchake solve ongthanai abo haya hanbagino ang lukorono omon koinai je noro khalok di bubagra no pressure tar di bubagra bo yang pressure jakhe bo abo hai samung khlaini ni baddo mangnai tamni bini sak belaino hamya bo o talano bo India ni phataro thangai bo sak naijani kok tongo haipeno yang sini boro bono phone khlai singbo baksabo jala ma haija jaluk ma haike bono jontrona ma bagini bo o interlocutor ni mung saklai jai asa thangya hanai bo jit ngita han bagen ang bubagra no hai koi phiro no ni o channel ni bisingtei tai lokoro no bang koina mo song kisa khalok di tai bubagra no pressure no ne to han chane no je apko bombra wo je preparation aboke party bisingo salaida haikeba mohara sauda no haba ke preparation malai bormura wo je samne satamami tongai senga bo apro
party decision na khamin so sing asugi officially sing meeting ro khalalia boba gara bai through phone haya ke ba jepur bo guwahati thana sing jepur phaitha ka tripura wa apur bosuna basa salangka je ang ngorno order renai saklai renai je lama lahar kasro nangke kaslaini sing tobo ang saklai asak nor laharok ta kasudi ni bos hai kalanga hai pero sing sini bisingti apur je tongai sini CM tongo sini YT ni president sing tongo jotono sing hai basa unofficially sing salage je sing bubagara phatchage saklai rekha hangka to sing amang simang ngi thanai sing dafar kofang thanai sing abuni sikangno sing tiar ngi tongon hne sing apur je tongero party no hni mangkha sing je party ni bolo je tongero apur edi sapa de CM tongo sini MDC YT ni president Runel tongo sing khorong khotam apur je tongero sing rajbari ono yongno sing salage je abono kasonangke sing rahal kasonangke sing kasonai hanbang sing sikang bayre no preparation ngi tongman si abo kintu lahar kasumani ya abo to rosawin harka interlocutor to Rosajakha abo ko bukro Rosajakha busuk bo hai update tong taksu joroti update obono je ang usikango boba grabe kok salake je daktino ngi thangnai maximum project boba grabe kok salabani 10 din hai ka ek sapta ni bising ngi thangi man ang guarantee di kok saya omono je temono ang sawana tini sapta kaisa haya ka ba 10 din bising ngi thane hangke ngya hangke lokorok ano sungpiunai nora khai media ro ano sungpiunai hanbagan ang sawo most probably tei sapta kaisa haya ka 10 din bising ngi thangnani kok ngi mano hanbagan kisa semana singnai tamni hinba abo sengchongya TRIPURA motha chongya bubagara chongya abo chongnai kha India government se chongnai